Meie väikese riigi suurim vara on kes või mis teadagi tervet elurõõmsad kodanikud. Ja siin ja sellest jooksud üritused SEB Tallinna, kis jooksud SEB Tallinna maratonid on just õige koht, kus seda tervist elurõõmu jõudu ammutada. Üks korraldajatest Marika Rooberg, tervitame Marikat finissis koos tütrega anda täna 10 km distantsi läbi.